Joven balu iha Raikotu halo konfrontu hasoru komboiu membru PSHT sira ne'ebé foin fila husi serimónia graduasaun iha Tibar, munisípiu Likisá. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, relata informasaun ne'e ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa iha Komandu Jerál PNTL Caicoli, segunda-feira, loron 14 fulan Agostu, tinan 2023. Serimónia graduasaun ba membru Organizasaun Arte Marsiais Persaudaraan Setia Hati Terate PSHT tinan 2023, hala'o iha Tibar, munisípiu Likisá, iha loron 14 fulan Agostu tinan ne'e. Hafoin remata serimónia graduasaun, komboiu membru PSHT sira-ne'e fila hikas mai ida-idak nia hela fatin, maibé to'o iha Raikotu, munisípiu Dili, kuaze tuku 5 madrugada, segunda-feira, loron 14 ne'e, derrepente fatuk mosu mai husi fa'an roupa ou bee laran, hodi tuda komboiu. La'ós ne'e de'it, konfrontu hanesan akontese mós iha Tasi Tolu, Delta Tolu, Fatuhada, inklui iha fatin seluk tan. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes. Ohin, iha madrugada, iha ohin dia 14 agosto de 2023, mais ou menos iha tuku 6 ho balu ba tuku 7 dadeer-saan madrugada, grupu komboiu husi organizasaun PSHT nian ne'ebé mak mai graduasaun mai husi Tibar. I depois mak to'o iha Raikotu, konsege halo konfrontasaun ba malu ho joven sira iha Raikotu. Iha konfrontasaun ne'e ita polísia ekipa patrullamentu sira tun atua kedas iha ne'ebá, inklui ita-nia servisu informasaun sira husi SIP Nasionál, J2, SIN, ho Unidade Espesiál FALINTIL, Unidade Espesiál Marítima sira, hotu-hotu ekipa ne'ebé maka apoiu ba iha seguransa iha fatin ne'ebá ne'e, tun kedas iha fatin halo atuasaun, i konsege ita halo prevensaun kedas ba konflitus ne'ebé maka entre grupu organizasaun PSHT nian ho grupu juventude sira iha Raikotu, konsege ita hakalma situasaun ne'e, mas iha konfrontasaun tuda malu ne'e, konsege rezulta transporte rua maka vidru ho kapon sira-ne'e rahun tanba transporte sira-ne'e mai husi ekipa patrulha ninian ne'ebé maka standby iha apoiu seguransa iha Raikotu, ne'e maka hetan estragus, ne'e transporte ne'ebé maka polísia ninian. I depois de akontesimentu ida-ne'e, polísia halo atua kedas, normaliza kedas situasaun, depois ita-nia ekipa intelijen, J2, SIN, ho ita-nia ekipa sira seluk, investigasaun nasionál, hamutuk, sira buka duni tuir kedas, kaptura suspeitu na'in lima, ne'ebé maka agora daudaun ita detein, hodi kontinua halo prosesu de investigasaun. Iha momentu la rezulta ema kanek, maibé iha fatin seluk, tuir informasaun katak iha alin feto ida maka sira ne'ebé maka husi organizasaun PSHT nian maka ida hetan kanek iha ulun. Agora halo ona tratamentu. Maibé iha momentu iha Raikotu, durante ita-nia atuasaun, prevene ba krimes ne'ebé maka, konfrontasaun ne'ebé maka sira halo, i la iha ida kanek, maibé só kareta maka estragus, husi polísia nian maka estragus. Ba kareta privadu husi polísia nian maka estragus. Uma komunidade nian lae? Uma ita sei buka para identifika. Mas jeralmente katak buat hotu-hotu la'o di'ak, akontesimentu ne'e la'ós iha Raikotu de'it, akontesimentu ne'e iha mós Kampu Alor, i konfronta iha Kampu Alor mós hanesan ne'e duni, i iha momentu ne'ebá mós ita-nia polísia, Unidade Espesiál da Polísia sira, ita hamutuk halo prevensaun kedas ba konflitus ne'e, i konsege ita kaptura suspeitu na'in ida. Ne'e mós ita detein ona, agora submete ba iha prosesu de investigasaun. Ha'u fó-hatene tiha ona katak, kuandu iha konfronta ne'ebé maka akontese, klaramente ke ami tenke bolu líder sira para atu bele mai hodi bele hatán, tanba sira mak iha responsabilidade ba grupu sira-ne'e. Sira mak iha responsabilidade, sira mak tenke kontrola ba membru sira. Tanba ne'e maka ha'u molok ne'e fó-hatene, avizu tiha ona katak líder arte marsiais ka líder rituál sira, sira mak tenke kontrola sira-nia membru sira. Atu nune'e labele hamosu konfronta hanesan ohin dadeer-saan. Se ida-idak respeitu malu kona-ba ida-idak ninia atividades, ha'u hanoin katak problema ne'e sei la akontese. Maibé tanba sira menus de kontrolu, la organiza di'ak, tanba ne'e maka dala ruma sempre mosu fallansu i mosu komprensaun, bele hetan no sira uma bele estragus, no sira kareta sira-ne'e bele estragus. Ida-ne'e maka ha'u fó-hatene ona ba ha'u-nia Sua Exelénsia o Komandante Jerál katak sei bolu líder sira para bele responsabiliza ba aktus ne'ebé maka sira-nia membrus halo. Atu mantein labele akontese tan katak ba oin, oin seguransa liuliu Tasitolu. Ne'e para ba oin ita hotu hamutuk para kontribui. Rai ida-ne'e ita hotu nia responsabilidade. Ita presiza hotu-hotu, líder hotu-hotu, membru sira tenke kontribui para halo situasaun ne'e hakmatek. Ida-ne'e ita-nia responsabilidade boot, hanesan sidadaun timoroan, ita tenke kontribui para rai ne'e hakmatek. Ita labele ba konsumu alkohol, hein malu, depois ataka malu para destroi ita-nia situasaun rai-laran. Ida-ne'e ita Komandu Munisípiu Dili husu ba hotu-hotu para hakmatek. Arte marsiais, arte rituál, ida-idak tenke hakmatek, respeitu ba ida-idak nia atividades tomak ne'ebé mak iha. Se ida ne'ebé mak ita-boot sira la ho laran moras, la ódiu, vingansa, buat sira-ne'e akontese, situasaun ne'e bele hakmatek. No iha konfrontu ne'e, konsege rezulta uma balu hetan estragus, no komunidade ida sai vítima, inklui sasán balun seluk tan, kauza husi hahalok krime joven sira-ne'e. Vítima duni kai. Ami-nia kalen, sara yang rahun, buat rahun tambah. Iha ne'e, ema hotu, no, ya, malaran hotu. Só sira tuda mak polísia foin hada sai duni sira. Polísia mós sira suri ne'ebá. Sin. Tutu. Sai koak, sai naklees tu. Udah me agora tu, atu santos. Portantu, serimónia graduasaun membru PSHT ne'e hetan seguransa másimu husi Polísia Nasionál Timor-Leste, husi Komandu Munisípiu Dili, ne'ebé hetan apoiu husi kuartél tolu, hanesan UPF, UPM, inklui ekipa Kompañia Operasaun Espesiál, ne'ebé tutela Unidade Espesiál Polísia UEP. No efetivu PNTL hirak-ne'e sei halo akompañamentu fó seguransa ba prosesu tomak, husi inísiu to'o remata, to'o membru PSHT sira fila hikas ba ida-idak nia hela fatin, inklui munisípiu sira ho situasaun hakmatek. Enkuantu totál membru PSHT ne'ebé hetan graduasaun tinan 2023, hamutuk 10,000 resin, no serimónia graduasaun konsentra iha Tibar. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.